Ciaca cia Meru iri murio mono. Kinya abunge nabo nandi nontu bariuga kirima na kwarangia mono. Na kwarangia mantu jati ubagwiri, baugite inya bakarita ntumiri egukana nteto iria augite cia mantu ja kuuga i Ruto berite ba impeach Gachagua kenda Kindiki aethua deputy. Nabo nandi kirima bariuga gwika siri na kirima itakugundia marigu na mwiji. Nandi be matuka u muntu omutigira abakwenda umwita inya ngurupune ya abunge ba Meru, bariuga batika utukwigua siri ciao. Agure karuta. Ciisi bau kairi kirima ariku igokireta kwaria aria akagita bure. Na Kirima natikirite mono, tie bungi augirwe mono. Ii, racoka agita buria, ijo rauciumiria ikana wengwa. Auga ti president oberite, lakini siasa cia Meru igwita ikiri gicamu riu. Aria abunge ba Meru bariona kirima bakona uria bwona nku uria bwithairwa bukimenya riria bwina kiaro. Bugaka. Haya, kwanza akeja kwithirwa akurukirite maari anyiranga aria twinto twawe. Bukethirwa bukimenya nku arungama kwaria. Akaria. Omba kuuga untu. Auga untu, agatiga kinya kiatho kiria agitata, aragania kionthe. Na kwi rimwe nyanku bau bakiragwa mono bomba kuuga untu bukamakia muntu wonthe bwagita buria bwabutethia. Kwi mukuru umwe betite uthoni kuraja ama. Bagwita nandi na ata kesi yumire nontu mwari athomete na ngari ena ndigiri ciawe. We, ii. Nandi barungama ibukwona mwari wetu uria athomithitue, na uria athomete na ndigiri nyingi na ngari ciawe. Nandi kiumire nontu baba barenda kuumia rutuiro nontu mwari ari sawasawa na kari bwega, ena ngugi njega, ena ngari, ena kithomo gikiega gikingi. Anku ta uu umwe. Okira. Arungama abera, nandi babu tukwigua uu bauga ma. Mwari wenu inya ethirwa ena ngari. Ngari ciawe utwe witite umutunya agakara acio inya agurwa i nthaka yetu. Iciake, ii. Ndigiri ciawe utwe witite umutunya inya agurwa nthaka yetu, ndigiri no ciawe. Na ni uma. Na batu kiria gituretete kuraja kuu twijochwa mwari u kwenu ti ndigiri kana ngari. Ari. Okiria kaaroro ta antu ntiumba kuugira aja uga atiri. Yote. Kiu ikio na muntu nthaka yetu inyo ithomete, ina ndigiri ciayo, ina ngari ciayo, kwou itigwitia cia mwari wenu. Wano, ii. Kiria kimiretete aja aki. Arota. Muthe okiria kaaroro ta uga kiu aki, bukomba gwita ndigiri na ngari na mathomo jau jonthe, bugatunenkera au aki, muthaka wetu akugita atia? Akung'anirwa. Bonthe bategere nthi kesi iu yagitangwa haraka haraka, abatethia. Batarigua goro kairi, utobatarira ngari kairi, utobatarira ndigiri kairi. Kwou ankuja bau rimwe bomba kuura rwimbo, kana kinya batethia ibu bwega, Mwathani abutharime, mbitagwa Muthaura Njogu. Uthikiria ati mwaruke tiga rui batano, ikwaturane na garwe ukambi kuma thaa 11 cia rukiri. Gatu mwaruke twerekerie nwe ka Joy Joy, akwire moja kwa moja kiri mabuti. Ni ukambita Frank Bete mukuru wa nthuki akaburia. Tone ntiaru muthe akunoga na ngudi.